truk tambang ya teman-teman. Kalau yang ini kakak dapat mobil truk derek rescue. Ada juga mainan mobil truk molen atau si truk mixer. Mainan mobil bapak polisi patroli. Di sini kakak dapat mainan mobil truk mixer atau si truk molen. Ada juga mainan mobil jeep berwarna merah. Kakak dapat mainan mobil super truk tangki. Wow. Di sini juga ada mobil truk tangki BBM besar. Kita lanjut ke truk yang berikutnya ya. Yang ini kakak dapat mainan mobil bus. Ada mainan mobil bulldozer. Kita juga dapat mobil balap. Ada mainan mobil pemadam kebakaran. Ada juga sebuah lokomotif kereta api. Mainan mobil balap. Mobil dump truck. Sini juga terdapat eskavator hammer pemecah batu. Kita lanjut lagi ke truk yang terakhir. Kita lihat mainan apa saja yang kita dapatkan. Wih, lihat teman-teman. Yang ini kakak dapat sebuah pesawat jet. Ada mainan lokomotif kereta api. Kita juga dapat eskavator hammer penggali tanah. Pesawat capung. Ada mainan motor patroli teman-teman. Kita dapat pesawat terbang. Ada juga mainan bulldozer pembersih salju. Dan yang ini, wih, kakak dapat pesawat helikopter. Wadidaw, wadidaw. Kita berhasil dapat banyak banget mainan di sini dan semuanya sudah masuk ke dalam truk tronton. Langsung saja kita bawa pulang, jangan lupa ya yang belum subscribe silahkan subscribe dulu sekarang. Sampai jumpa di video berikutnya. Dadah teman-teman. Om telolet om. Wow, teman-teman, kita berhasil menemukan mainan di sini. Widih, widih, langsung saja kita angkut ke dalam truk tronton yang sudah kita bawa ini. Let's go. Widih, widih, teman-teman, lihat di sini truk pertama. Kita isi dengan mainan pertama.
Ada mainan mobil, truk tambang ya teman-teman.